Herkese merhaba, ben Yüksel Uyar. Bu videomuzda sizlere Asus PUC TP200S ikisi bir arada taşınabilir dizüstü bilgisayarını anlatacağım. Standart bir kutu ile birlikte içerisinden ürünün kendisi, şarj adaptörü ve kullanım kitapçığı çıkıyor. Şarj adaptörü minik ve kablosu uzun. Asus PUC TP200S küçük bir dizüstü 11.6 inç boyutunda ekranı ve 16.9 formatında ekrana sahip. Tam olarak genel görünümünü de belirtmek gerekirse A4 bir kağıt ile karşılaştırdığımızda daha net anlaşılıyor. Gördüğünüz gibi. 1.2 kilogram ağırlığında minik bir ürünümüz, 1.8 santim kalınlığına sahip genişliği var. Ürünün kendisi ve şarj adaptörünün küçük ve hafif oluşu taşınabilirliği daha elverişli sunuyor. Standart kolay bir ürünle beraber hali hazırda küçük bir çantanızda bile taşıma şansınız oluşuyor. Sol tarafındaki küçük girişi, ses ayarı, güç butonu, microSD hafıza kart yuvası, mini HDMI yuvası, yüksek hızlı USB 3.0 ve Type-C portu bulunuyor. Sağ tarafında ise USB 2.0 portu ve mikrofon ses birleşik 3.5 mm'lik jack girişini görüyoruz. Burada ilgimi çeken Asus'un bu modelinin giriş portlarından Type-C'ye vermesi gerçekten hoş olmuş. Kapağın metal malzemeli oluşu fiyatın ötesinde bir ürün olduğunu gösteriyor bizlere. Fırçalı metal dokusu çok belirgin ve genel görünümü çok hoş bir hava katmış bence. Kapağı açıyoruz ve sona kadar katlıyoruz gördüğünüz gibi. Asus PUC TP200S ikisi bir arada baz alıyor. Yani hem tablet modunda hem de dizüstü bilgisayar modunda kullanabiliyoruz. 1366x768 çözünürlüğünde LED aydınlatmalı 10 parmak çoklu dokunmatik bir ekranla geliyor. Windows Home 10 işletim sistemi dizüstü bilgisayarın arayüzü formatına uygun bir şekilde kolay bir kullanım sunuyor. Ürünü katladığımızda gördüğünüz gibi çadır modunda kullanmanız, istediğiniz her yerde tablet modu ile tek ve çift elle kullanılabiliyor. Çadır modunda bir şeyler dinlerken veya izlerken uygun bir form oluşturabilir. Yolculuk esnasında veya uzun seyahatlerde multimedya cihazı olarak iyi bir görev görebiliyor. Güneş ışığında açık alanlarda parlak bir panel oluşu sebebiyle ekran parlaklığını maksimuma almalısınız. Kapalı alanlarda herhangi bir sıkıntı yok fakat direkt gün ışığında çok rahatsız edici olmasa da yansıma olmaması açısından parlaklık ayarını yapmalısınız. Ekranı açıp klavyeyi gözlemlersek plastik bir malzemeyle donatılmış tuşları, sessiz ve tepkileri iyi. Bilgisayar başında uzun süre yazı yazan, not alan bir kişi için kullanılması gayet keyifli diyebilirim. Multimedya butonları F tuşu yani Fransız tuşlarının üzerine atanmış. Touchpad tarafında ise olabildiğince geniş bir alan var. Olabildiğince tepkisel, küçük dizüstü bilgisayarlarda fare kullanmayı sevmeyenler için oldukça iyi bir touchpad'e sahip diyebilirim. Windows 10 ile çift parmağı kaydırarak aşağı yukarı kaydırma, çift parmak açmak, zoom hareketi, 3 parmağı yukarı kaydırarak açık uygulamaların görüntülenmesi, yine 3 parmak ile sola kaydırarak son iki uygulama arasında geçiş yapılabiliyor oluşu, touchpad'in fonksiyonellerini artırıyor doğrusu. Günlük kullanım senaryoları dahilinde fare yaratmıyor bence. Donanımsal özelliklere gelirken çift çekirdekli Intel Celeron N3050 işlemci 14 nanometre mimariyle üretilen işlemci üzerinde ikinci seviye 2 MB ön bellek bulunuyor. 6 Watt TDP değerine sahip ultra enerji verimli ön plana alınan bir işlemci ve turbo modunda 2.16 GHz'e kadar çıkabiliyor. Beraberinde ise tümleşik HD grafik ekran kartı ile geliyor. Paylaşımlı belleğe sahip bu ekran kartı ile günümüz çevrim içi çevrim dışı oyunlarla ilgili yeterli gücü sunabilecek bir güç sunamıyor. Ancak örneğin Facebook oyunları gibi flash tabanlı oyunlar ve Microsoft mağazalarındaki uyumlu oyunları kabul edilebiliyor performansla oynatabilir. 2 GB RAM ve 32 GB eMMC depolamayla gelen TP200SA yeterli kadar performans sunuyor. 2 GB RAM standart kullanımları dediğimiz gibi internete surf yapmak, bir haber sitesine açık ekranı bölerek bir yandan mail kutunuza göz atmak, bir yandan da makale arasına gidip gelmek cihazı pek yormuyor doğrusu. 32 GB eMMC bellek için yeterli denilemez ve NTFS ile formatlandıktan sonra kalan 28 GB ve Windows 10 Home işletim sisteminin dosyalarının ardından kullanıcıya sadece 8 GB kalıyor olması, Office yazılımları ve birkaç kritik yazılım kurulduktan sonra doluyor. Yani çok az. eMMC depolama birimi testlerden ortalama sonuçlar alabiliyor. Çözüm olarak alanı açmak için hızlı bir microSD kart ile çözüm bulabilirsiniz.
Dizüstü bilgisayarın hoparlör performansı birçok kullanıcı gibi benim de çok önem verdiğim konular arasındadır. Genel performansı iyi diyebilirim. TP200S'de dizüstünün hemen altında konumlandırılan hoparlör boyundan büyük ses çıkabiliyor. Ses yükseldiği zaman müzik dinlemek, dizi film izlemek gayet keyifli diyebilirim. Hoparlörün boyutunun küçük olması sizleri üzmesin, genel anlamda kalitesi benim de beklentimin üzerinde sonuçlar verdi. Isı tarafında kullanılan donanımlar gereği aktif soğutucuya ihtiyaç duyulmuyor. Fansız soğutma ile işlemci ve ekran kartının bulunduğu yonga hafifçe ısınıyor, ancak oluşulan ısı alta yansıyor. Elinize yansımıyor. Cihazın güç tüketimi doğrultusunda normal bir tablo diyebilirim. Genel olarak 15 gün kullanma fırsatı bulduğum üründe Windows 10 Home işletim sistemi ile genel anlamda multimedya öncelikli bir dizüstü bilgisayar alacaklar için günlük basit işler veya öğrenci için çok güzel bir ürün. Bir Android tabletten biraz büyük olabilir, fakat genel itibariyle bir kodlama yapacak kişi için imkansız işleri başarabilen bir cihaz olacaktır Asus TP200S. Bir videomuzun kapanışını yapmadan önce 32 GB'lık depolama birimi ve 2 GB'lık RAM'e sahip bu ürünün zaman zaman kasmalar olsa da Asus TP200S mobilitesi yüksek, ekranı ve ses performansıyla boyundan büyük işler başaran, kullanım süresi uzun, ikisi bir arada çözümü olmuş, ortalama 1000 TL civarında fiyatlandırmaya sahip ürün yanında sürekli bilgisayar taşıması gereken, günlük kullanım yapan, bol multimedya içerik tüketip şarj makinesine bağlı kalmak istemeyen kullanıcılar için başarılı. Fiyat performans oranı yüksek bir ürün olmuş. Böylelikle bir incelememizin daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, teknolojiyle kalın.